Continuer avec la série 1, exercice 1, question 2. Dans la question 1, on a trouvé cette relation. C'est la relation de conjugaison, mais sans approximation, avec origine au centre. Maintenant, la deuxième question, on va écrire cette relation dans les conditions de Gauss en fonction de la distance focale. Donc, donc exercice 1. Exercice 1, question 2. Pour condition de Gauss ou bien stigmatisme approché. Condition de Gauss ou bien stigmatisme approché. Donc, s'il vous dit stigmatisme approché ou bien condition de Gauss, c'est la même chose. Donc, dans ces conditions de Gauss, les rayons, c'est-à-dire le rayon alpha, on a alpha. Donc, ce rayon alpha, il est très petit. Voilà notre miroir. Donc, ce rayon alpha, il est très petit. Donc, on va créer une petite phrase. Les rayons émis, ou bien incidents, c'est-à-dire le rayon هذا, ils sont faiblement inclinés, mais l'angle ديالهم صغير بزاف, يعني هكذا, très très petit. Ils sont faiblement inclinés. Donc cette approximation, c'est pour faciliter les calculs. Faiblement, باش كنديروا هذا l'angle صغير باش نسهلوا الحسابات ديالنا. Sont faiblement inclinés. Sur l'axe. C'est-à-dire كتكون alpha. Si alpha est très petite. Ce qui implique que oméga et l'angle oméga et l'angle, parce qu'on a beaucoup d'angles, on a cet angle, on a alpha et on a oméga, et on a l'angle I. L'angle I, c'est l'angle d'incidence. Ici, on a le centre C. Ici, on a l'angle I. C'est bon? Donc, si alpha est très petit, il a alpha كان صغير, حتى الاخرين غادي يوليو صغار. إلا كانت صغيرة هذه غادي تكون هكذا. هو لاكس ديالنا هو السي. هو لو سونتر سي ديالنا. إلا كان نديروه كاع حنا هكذا. إلا كان هذاك صغير, هاد لونغ كان صغير, غادي حتى هذا بليتو إلا كان هاد لونغ صغير غادي حتى هذا سي أوميغا, غادي حتى هذا يكون صغير. غادي يكون هاد الألفا, هاد الإكس تخي بوتي و ألفا تخي بوتي. نعاودوها كاع. حنا نغيزونيو على لونغ الأول انسيدون. هنايا هنا ديما لوبجي أ, وهنا لونغ تخي بوتي ألفا, وهنا عندنا عاوتاني سي
ها هو السي. هنا إلا كانت ألفا صغيرة غادي تكون حتى هاد الإي غادي تكون صغيرة، والأوميغا حتى هي تكون صغيرة. دونك سي بون. دونك سو كي امبليك que oméga et I sont très petits. Donc, cos oméga est égal à 1, parce que oméga très petit. Donc, ces rayons sont dits paraxiaux. Les rayons sont des rayons paraxiaux. Donc, كانت عندنا اوميغا صغيرة، mais انت قلنا حنا عندنا لا فورمule de conjugaison. La formule de conjugaison 1, la formule généralise 1 sur avec origine au sommet, ou bien origine au centre. 1 sur CA plus 1 sur CA' est égal à 2 cos oméga sur SC. Mais avec les conditions de Gauss, ou bien stigmatisme approché. هنا في هذه الحالة غادي نقولوا بلي 2 cos oméga très petit, implique cos oméga est égal à presque 1. Donc cette formule va devenir autre chose. Donc 1 sur CA plus 1 sur CA' est égal à 2 sur SC, et plutôt CS. Donc CS, c'est pas SC. SC, c'est avec origine au centre. C'est bon. Donc on peut, pour trouver la formule de conjugaison avec origine au sommet, soit on peut utiliser ce résultat, soit il y a un autre astuce. Géométriquement, on peut la déterminer. Donc, ici, on va réduire au même dénominateur. Donc, CA prime sur CA fois CA prime plus CA sur CA prime fois CA est égal à 2 sur CS. Ici, on a CS. C'est bon. Bon, vous pouvez me faire des commentaires. C'est bon. Donc on va CA' plus CA sur CA fois CA' est égal à 2 CS. Or, on va utiliser la formule de Schall. Relation de Schall. غادي تولي لنا CA' CA غادي تولي CS plus CS plus SA, و CA' تولي لنا CS plus SA'. C'est bon. Ou CS en plus
CS est égal moins SC. هذه لا ريلاسيون دو شارع عطاتنا هاد الجوج، وهنا عاوتاني زدنا هادي ما عندهاش علاقة بالشارع، هادي انها غير on a renversé le CS. C'est bon? Donc on va multiplier. On va multiplier le numérateur par le dénominateur et le numérateur par le dénominateur. Tulina 2CA. Donc 2CA fois CA' est égal à CA' plus CA fois CS. Donc on va نحلوها. CA tulina CS plus SA و CA' هي CS plus SA'. هذه الCA هي هذه و CA' هي هذه. C'est bon? Est égal CS fois هذه غادي نحلوها CS fois CA'. قبل ما نحلوها حنا قلبناها CA. Donc 2 CS plus SA fois CS plus SA' est égal à CS fois CS غادي نحلوها هذه plus SA' plus CS plus SA. Donc on va continuer. On a 2CS في الأولى عندنا 2SA fois SA'. هذه غادي نضربوها في هذه 2 و 2 عندنا SA fois SA'. بليس هاد CS غادي نضربوها، هاد CS راها مضروبة في SA'، وهاد CS مضروبة في SA، يعني بليس CS. غادي بعدا نقلعو هادوك لي فلاش، بليس 2 CS، 2 ديما تبعتنا CS، واحد الخطرة مضروبة في SA'، واحد الخطرة CS الأولى مضروبة في SA'، و CS الزوجة مضروبة في SA. سي بون؟ دونك 2 CS فوا SA بليس SA'. وعندنا عاوتاني CS مضروبة في نفسها CS فوا CS. هاهي سي بون؟ يعني عندنا 4 نتاع 1 2 3 1 2 3 وعندنا بليس 2 CS au carré. سي بون؟ بليس 2 CS au carré. هادي شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا هنا CS عاوتاني، هاد CS فوا SA' بليس SA بليس CS فوا SA' بليس SA بليس هنا عاوتاني CS. Donc plus CS fois SA' plus SA plus هنا عندنا CS، هنا عندنا CS plus CS. CS plus CS c'est 2 CS fois CS هي CS au carré. Donc CS fois CS plus CS. C'est bon? Donc plus 2 CS au carré. Donc غتولي لنا هنايا عندنا سيدي 2 SA plus SA'
CS fois SA plus SA prime تولي لنا لهيه و 2 CS au carré غتمشي مع 2 CS au carré هنايا هاد 2 CS au carré غادي تمشي مع هادي وغادي نخليو هنايا هاد 2 SA plus SA prime نخليوها في لو مومبر gauche de l'égalité de SA plus SA prime نقلعو بعدا دوك الدواور de SA plus SA prime plutôt de SA SA prime de SA SA prime est égal هادي مشات مع هادي est égal هادي تمشي من هنا تولي لنا CS moins 2 CS يعني moins CS fois SA plus SA prime سي بون ساهل الحساب غير تختازلو وغادي تجيكم ساهلة دونك هنا غادي نديرو هاد سي اس هي موان اس سي ها هي دونك 2 اس ا اس ا بريم est égal اس سي fois اس ا بلس اس ا بريم سي بون دونك هادشي غير تعاودو واحد 3 خطرات غادي تعرفوا لو سيستيم دونك هادي غادي تجي هنا تولي لنا 2 sur سي اس est égal à اس ا plus اس ا prime sur SA SA prime, ce qui implique que 2 sur SC est égal à 1 ou bien SA sur SA fois SA prime plus SA prime fois SA prime. Donc غادي تسامبليفي هادي مع هادي وهادي مع هادي تولي لنا 2 sur SC est égal à 1 sur SA prime plus 1 sur SA. Donc, il y a la formule de conjugaison avec origine au sommet. 1 sur SA prime plus 1 sur SA est égal à 2 sur SC. لكن هما قالوا نعطونا لو فوي وقبل ما نعطيكم لو فوي غادي نمشيو ونديرو لا دوزيام ميثود غادي نديرو لا دوزيام ميثود باش نلقاو لا فورمول دو كونجيغيزون افيك اوريجين او سومي هادي بحال والو تحط لكم une question يعطيكم لا فورمول دو كونجيغيزون افيك اوريجين او سومي او سونتر ويقول لك لقى لي او سومي تقدر تلقاها بهادي وتقدر يقول لك باغ لا ميثود جيومتريك دونك هادي سميتها ليكواسيون دو كونجيغيزون avec origine au sommet. C'est bon. دابا غادي نشوفو deuxième méthode directe ou bien méthode sans utiliser l'origine au sommet au centre méthode directe ولا méthode géométrique نقدروا نقولوها هنا عندنا واحد puisque عندنا الستيغماتيزم درنا هاد l'approximation stigmatisme approché donc au lieu de travailler avec ça puisque les angles sont très petits on va travailler dans cette zone et dans cette zone on va tracer un miroir sphérique comme s'il est droit. C'est bon? Donc ici on a S. On a le point A, notre objet. Ici on a le centre C. Et ici on a A'. Oh, yeah. Ici on a alpha. Et ici on a oméga. Ici I. Ici alpha prime. Donc on va travailler avec les angles SI, donc l'angle
SI A. Donc tangente alpha à quoi est égal? Tangente alpha est égal, donc on a I, la distance هي I. Donc غادي ناخدو هاد التريونغل، عندنا الفا، عندنا A، عندنا I، عندنا S. C'est bon. Donc tangente alpha est égal à SI. SI donc المقابل على SA، على l'opposé sur l'adjacent. عطاني tangente alpha prime، غادي ناخدو هاد التريونغل الاخر. هنا عندنا الفا بريم، هنا عندنا ا بريم، هنا عندنا اس اي. donc tangente alpha prime est égal à SI, l'opposé sur l'adjacent, يعني le sinus sur le cosinus sur SA prime. و tangente oméga عاوتاني غادي ناخدو لونغل الاخر. tangente oméga، هنا عندنا اوميغا، هنا عندنا سي، هنا عندنا اي، هنا عندنا اس. tangente oméga est égal à SI sur SC. SI sur SC. C'est bon. Donc on a obtenu d'autre part non alpha, donc alpha plus I. هنايا واش عندنا؟ عندنا الفا، هنا في l'exercice اللي قبل question 1 plutôt في la question 1 alpha plus I plus هنا هاد لونغل هو بي موان اوميغا. هنا هو نرسمو لكم عاوتاني باش تفهموه. عندنا الفا، وهنا عندنا اي، وهنا عندنا اوميغا. هاد لونغل هذا هنا هو بي موان اوميغا، لان هاد لونغل بليس هاد لونغل يقال بي. دونك بي موان اوميغا، وهنا اوميغا، دونك بي موان اوميغا بليس اوميغا ستكون تقال بي. دونك هاد لونغل هو بي موان اوميغا. دونك الفا، ونعرفو بلي لا سوم دي تريون دي زونغل هو عندنا هنا. دونك عندنا هكذا وهكذا وهكذا. هنا عندنا بي موان اوميغا، وهنا عندنا اي، وهنا عندنا الفا. دونك لا سوم دي زونغل دان تريون est égale à بي. دونك الفا بلس اي بلس بي موان اوميغا est égal à بي. نمشيو عاوتاني للزوج. عندنا دونك نمشيو عاوتاني للزوج. هنا عندنا الزوج، عندنا اوميغا، عندنا اوميغا، هنا عندنا اي، هنا عندنا الفا بريم. وهاد لونغل هاد لونغل هذا شنو هو؟ هاد لونغل هو بي موان الفا بريم. دونك عندنا ها هو الاول، وعندنا عاوتاني بي موان الفا بريم لا سوم دي زونغل بليس اوميغا بليس اي est égal à pi. C'est bon. دونك هاد الريلاسيون الاولى كانت عندنا الفا بليس اي بليس بي موان اوميغا est égal à pi. هاد العلاقه هادي. دونك شنو غادي تولي لنا؟ تولي لنا هنا بي مع بي تمشي، تولي لنا هنا اوميغا est égal à الفا بريم
moins I. هنا عاوتاني عندنا هنا بي مع البي تمشي تولي لنا أوميغا إتيكال بي بي مع البي بليتو. بي مع البي تمشي تولي لنا أوميغا إتيكال ألفا بليس إي. دونك غادي تولي لنا هنا أوميغا بليس أوميغا يعني دو أوميغا إتيكال ألفا بخيم بليس ألفا بليس إي موان إي. دونك تولي لنا دو أوميغا إتيكال ألفا بليس ألفا بخيم. حنا نعرفو بلي ملي يكون عندنا لي زونغ هنا عندنا لابروكسيماسيون. هنايا ابروكسيماسيون دو غوس. approximation de Gauss غادي يكونوا كاع لي زونغ صغار يعني طونجونت الفا ايكال طونجونت اوميغا الفا ايكال الفا طونجونت اوميغا ايكال اوميغا. سي بون. دونك 2 اوميغا غتكون عندنا طونجونت اوميغا. دونك طونجونت اوميغا كانت عندنا هي دونك غادي كاع نبوزيو طونجونت اوميغا ايكال SI sur SC qui est égal à, puisque l'angle est très petit, donc tangente oméga est égal à presque oméga. Ou tangente alpha prime est égal à tangente alpha prime est égal à SI sur SA prime. Qui est égal à presque alpha prime. Ou tangente alpha est égal à SI, si je me rappelle, SI sur SA. Qui est égal à alpha. Donc, on a 2 oméga, il y a 2 SI sur SC est égal à alpha plus alpha prime. يعني est égal à SI sur SA plus SI sur SA prime. Donc SI avec SI ça se simplifie. Tu as 1 sur SA plus 1 sur SA prime est égal à 2 sur SC. Donc il y a la relation formule de conjugaison. C'est la formule de conjugaison pour le miroir sphérique avec origine au sommet. السومي ديالنا هو اس. قبيله كانت عندنا فورمول دو كونجيغيزون افيك اوريجين او سونتر، ولقينا عاوتاني فورمول دو كونجيغيزون افيك اوريجين او سومي بدو ميثود. لا ميثود الاولى نتاع لقينا اوريجين او سومي، ولقينا نتاع او سونتر ها هي، ولا دوزيام ميثود درناها بهاد الشيما ديالنا. ودونك غادي نحبس هنايا. Je vais m'arrêter ici. Il reste les foyers. Parce que dans la question, il demande condition de Gauss en fonction de la distance focale. غادي نشوفوا les foyers ديالنا كي غادي يكونوا في هذه الحالة. Donc il يعجبكم الفيديو vous le partagez, vous le likez et vous vous abonnez باش يجيوكم، لأن كاين بزاف اللي كيشوف واحد لي فيديو ما يكونش مابوني les autres parties ما يلقاهمش. Donc il vaut mieux de s'abonner pour recevoir les autres parties de l'exercice. Donc à la prochaine et bon courage.